Waduh, ada yang lagi terlibat pertengkaran sama kucing Oyen, guys. Kali ini si kucing Loren adu mulut, guys, sama si kucing Oyen. Waduh, si Oyen udah ambil posisi begini, guys. Tuh kan, bener aja, langsung dikejar deh sama si Oyen. Tapi si Loren kabur, guys, ke atas pohon. Tapi si Oyen berani loh, guys. Dia langsung ikut manjat pohon dan kembali menantang si Loren, guys. Lihat, guys, mereka berdua kini sudah di atas pohon dan masih berdebat. Kalau kalian mau tahu kelanjutannya, jangan lupa subscribe dulu ya, guys, biar nggak ketinggalan part 2-nya, guys.